Зэныбжьэгъущ, пэжкъэ? Алыхь сощӏэ, дызэныбжьэгъущ. Нтӏэ, абырэ сэрэ сыт щыгъуи бдзэжьеящэ дызэрыкӏуэри къуажэ псоми ящӏэ. Алыхь дощӏэ псоми. Дыкӏуа иужьи зыдмыгъэпскӏауэ дыкъызэрымыкӏуэжри псоми ящӏэ. Алыхь ари ящӏэ. Нтӏэ, зэдаӏуэт. Нобэ иужьрейуэ зигъэпскӏа. Иужьрейуэ зигъэпскӏащ, зо псым зыхидзэри къыхэкӏыжакъым, итхьэлащ, итхьэла. Мэт, Аминат зэрыжесӏэнур сщӏэкъым, кхъа си гъусэу накӏуэ, кхъа си гъу. Жыпӏэ мыгъуэхэр сыт жи? Жыпӏэ мыгъуэ. А, сыт щӏакхъуэ? Щӏакхъуэ Аминат жеӏэн хуейщ мыр сэ. Алыхьым укъигъэщӏам си закъуэ сомыгъакӏуэу накӏуэ. Накӏуэ, а жыпӏэ къом иӏэ. Дауэду, Аминат. Аминат! Аминат! Фызабэ Аминат! Жыпӏэр сыт ӏэзисыр? Фызабэр пытуи. Фызабэ Аминат! Фызабэ Аминат! Сэ сымыщӏэр! Хэт фызабэр? Согъэныбжьэгъу уэ! Хэт фызабэр? Хэт игъащӏэм сыкъызэралъхурэ Алыхь сымыфызэба? Ищӏэ! Уэ сумыгъусар дэнэ пхьа? Дэнэ щыӏэ? Ефау сыфӏэлъыр дэнэ? Сэ сыфызабэ! Аминат! Сыфызабэ! Дэнэ? Дэнэ пхьа? Аминат! Сэ сыфызабура? Къакӏуэ, базу фызабэ! Сэ дыхьэшхыу щысыр. Сыт къэхъуа? Нэф зэрыщыӏэм уи щхьэщыгу дыдэр де тӏыркъэ, тӏыркъэ, тӏыркъэ жызори сщытщ. Е, дауэ пхуэшэчрэ? Уэ Сыт къэхъуаре? Мыр сэ зи закъуэ си кабинетыр. Умыщӏэми сщӏэкъым ди унафэщӏым къыджиӏам мыбы календарь фӏэздзэ сыкъыщӏыхьэмэ, махуэ схуэдэми сеплъыфу, схуэдэ число. Фӏэдзэ, уэ зэрыфӏэбдзэм хуэдэу сэ схуфӏэдзэнукъым а фӏэдзэр. Жесӏэну фӏэздзэнути схуфӏэдза? Мы напэшыр къыздэӏэпыкъуакъым, сщӏэ ужесӏэжыну. Тхьэусыхэ ей. Къыздэӏэпыкъу Сыт мыхъур? Хъукъым, къакӏуэ, Я еплъ. сыкъэлъагъу хъунщ къакӏуэ. Мис моду мыр тызобыдэри. Теубыдэт мыр моуэ. Дауэду. Момкӏэ къекӏуэкӏ. Моду тызобыдэ. Зыри пхуэщӏэм уэ мы гъащӏэм. Мом пыӏэ цӏыкӏу плъагъурэ? Мы пыӏэ цӏыкӏумкӏэ мо тызогъувэри. Мы здэтэкъырымкӏэ соуэ, моду. Уей, мыгъуэ сыбгъэлӏа. Мэ? Ущыгубзыгъэкӏэ. Мэ? Сэ сынэхъ губзыгъэура? Мэ, Губзыгъэм бос, мэ. Сэ схуэбыдэт. Ауэ пщӏэм хуэдэ, сыщыплъэгъуар хэтми кхъа къызжеӏэ. Уэ дауэ еплъ? Мыдэ мы пыӏэ цӏыкӏур. Блыным дей щӏыбогъакъуэри. Мыдэ мыбыкӏэ муэду уоуэ. Ауэду хыхьэну ар? А, хыхьэнуӏэ. Хыхьэнукъым. Нтӏэ, сыгъэлъасэ. Мис муадэр. Ыс жыбоӏэ. А, мы Пыӏэкӏэ. Уэурэ хыбоупщӏэ. Иджыри къэс укъэтэдж, мар къысжеӏэ. Марьянэ, Залинэ, сыт пщӏэхэр? Зыгуэр Кхъа, мы къыдощӏ. тӏэкӏур къысхутебдзэт мы пыӏэу. Нтӏэ, сыт фэ фщӏэхэр? Ауэду хыхьэӏымэ. Еплъыт, кхъа. Сыт? Сэ япэ щӏыкӏэ мис моду тезубыдэри. Мы здэтэкъырымкӏэ Хъура? Псалъэт. Мы здэтэкъырымкӏэ сеуэнути, моду сеуэти хыхьэтэкъым. Мы губзыгъэжьым. Ауэдукъым ар зэращӏэм, моду пэмцӏапӏэмкӏэ къыбогъазэри уоуэ жиӏащ. Ауэду щӏэ. Ауэдуи хыхьэӏым, ӏей, хыхьэӏым зыуи. Ей, хъыджэбз цӏыкӏу жыхуаӏэр мыхьэраӏэ. Мыдэ къэхьыт, мыдэ къэхь, сэ уэзгъэлъагъунщ ар. Мэ? Мыр Ауэду ӏэ зэрыпщӏын хуейр. мыбы ящӏэм Алыхьым щхьэ феплъ. Мыр мыбыкӏэ гъэзау. Мыдэ къэхьыт мыр. Нтӏэ. А, мыбы сыхуейкъым, моӏым сэ. Мыдэ фыкъызэдаӏуэт сэ. Мыр щӏыхэмыхьэр фщӏэрэ? Мы гъущӏ ӏунэм, мы тыкъыр цӏыкӏур плъагъурэ? Мыр мыбыкӏэ Пыӏэ щӏэгъэзар. цӏыкӏур, пыӏэ цӏыкӏур. Ар абыкӏэ гъэзау зэи хыхьэнукъым, ар къывгурыӏуа? Алыхьым щхьэ. Мыр зэрыхыхьэнури, мы памцӏэр мыдреймкӏэ щӏэгъэзар фщӏэрэ? Сыт? Мыр модрей блыныра зейре. Мыр мыбы ейкъым. Момкӏэ хэвупӏи ара, мэ. Жыхуаӏэр ара? А ди гъущӏ ӏунэ къомыр къэхъуэжа? пщӏэжын хуей, мыбыкӏэ хэбукӏэ хъуну. Упӏау! Псори хэдукӏэн абы щхьа къыпхуэбыкӏэ хэдукӏэн. Фӏэкӏау! Папэ къэхъужуэдурэ жаӏат ар щӏаӏейну, унэхэри щӏагъуэ. Жэщри хэкӏуэта. Хэбудыну бжэр? Къыщӏыхьэ, къыщӏыхьэ, хэт ар? Къыщӏыхьэ, къыщӏыхьэ, къакӏуэ. Дауэ щӏалэ? Къеблагъэ. Жэщ хуэкхъа къысхуэгъэгъу, жэщу сыкъызэрыкӏуам щхьа. Умыгузавэ, къакӏуэ, моуэ тӏэкӏу къыхьэ. Мэзкуу, Мэзкуу дыкъикӏаура, экспедицэ. Фи къуажэм дыкъэкӏуащи, кхъа хъуну щытмэ, уасэри уэттын. Щӏалэ зытӏу си гъусэщ, цӏыхубзи си гъусэщ, фэтэр кхъа. Псори къызгурыӏуауэ, ди къуажэ кӏуэцӏрыхуам экспедицэ сыт щыфщӏэну? Мэзкуу фыкъикӏыу фыщӏэкӏуар. Фи мэзхэм алмэсты щытлъэгъуащ, жари къэдубыдыну дыкъэкӏуащ. Алмэсты жыпӏа? Алмэсты. Нтӏэ занщӏэу дыдейхьэ фыкъэмыкӏуари. Мо зэ щытыт. Эзо! Къакӏуэ цэмдэ. Мобдеж щыт цӏыхубзым лъагъурэ? Лъагъурэ? Мэзкуу къикӏа экспедицэ ящӏ ди къуажэм. Нтӏэ махуищ хъуауэ къыдолъыхъуэ, жи, мы къуажэм. Сыт къалъыхъуэр? Къалъыхъуэр. Уэ укъалъыхъуэ, ей, уэ. Ахэр урысыбзэкӏэ фӏэкӏ псалъэ, урысыбзэкӏэ фӏэкӏ хуемыпсалъэ. Сыту пӏэрэ зыхуейр? Езым къыбжиӏэну псори урысыбзэкӏэ. Поле чудесым стхащ, абы сыкъраджэну. Поле чудесе, езым къыбжиӏэну кӏуэ, урысыбзэкӏэ фӏэкӏ хуемыпсалъэ. Кӏуэ. Здравствуйте. Я Аминат. Адыгэбзэ къызгуроӏуэ сэ. Къеблагъэ, джэуэ. Къыслъыхъуу жиӏат, къыслъыхъуу жиӏат. Гушыӏэшхуэ хэлъым а уи щхьэгъусэм. Дэ уэракъым къэтлъыхъуэр, къытхуэгъэгъу. Дэ фи мэзым дыкъэкӏуауэрэ алмэсты щӏэсщ, жаӏэри ди мэзым нтӏэ къэдгъуэтыну. Ар щыжысӏэм мобы сэ сыкъэплъыхъуу.